A taktakin a ci leng pilna zong thupi mah, hauhna zong thupi mah, cidamna zong thupi mah, laitan neih zong thupi mah, sum le pai zong thupi mah, melhoihna zong thupi mah, samhoih dildial zong thupi mah. Ahi zongin ah leitungah i nuntak sungin ah i kisap penpen hotkhiatna khit ciang Pasian maipha ei ve. Pasian deihsakna, i laitante, i sum neihten hih ciang tan khat hong paipih thei in, ahi zonga tua pana hamphatna i ngah ding khempeuh pen Pasian maipha pan hong pai ei ve. Pasian maipha i ngah ciang a lamdang mahmah, favor kici pen, Pasian i deihsakna kici pen a ngah mite na en leucin a lamdang mahmah pen kisai het lopi khawnga a kong ding hong kihonsak in, i theih loh kala, i mitphiat kal lo a Pasian na lamto vingveng in ah, na ciapteh ding un ah mi khat peuhpeuh Pasian maipha hong ngah ciang a kong uh lamdang tak hong kihong dingin, a kong uh hong kihon ciang lamdang takin ah mi a kong uh a honsak ding tawh hong kithei kha ding uh hi ve, lamdang mahmah pen. A lampi ah sutvom dan dot bang hileh a lampi a zom ding mi tawh Pasian, Joseph bang en leucin thong vok kia in, Potiphar zi a luppih nop loh mana thong kia in, a thongkiatna sungah tua Pharaoh kianga haitawipa tawh hong kimu kha in, tua pen amah kumpi a suah theih nading lampi hong hi leh bung e. Pasian maipha nong ngah uh ciang na theih loh kal uh a Pasian in ah mi khatpeuh na maipha thupha na ngah theih nading kong kihon nading khatpeuh tawh hong kitheisak mawk ding ei ve. Hih lai, tulai khangnote bang engineer na zo uh a, bangbang na zo zong un ah, tua big shot a lianpi na lut theih nading uh pen establishment ah a na omsa khat i maipha na ngah kei leh lut kha khol lo ding na hi ve. Ang tua i lut theih nadinga Pasian maipha i ngah kul. Amau innkuan bek kigengen hong ci kei unla, mungno bangte ci hong pang ciang ka lungsim hong khoih kha mahmah pen, council-te kiangah, kumpite kiangah intern a va pai a, midang zong intern a sem ding tampi om hi. Bawlung a ukna pen tua council a a lian penpa tawh bawlung uk khawm kha, bawlung sui khawm kha cianga tua pan deihsakin tua a nasep pen a ngah hi mawk e. Pasian maipha i ngah ding ciang lamdang taka bang hiam khata Topa na i kizoppih ding hong pia e. Maw. No cin hah dan kisin hi mai thei, mai hah dan kisin hi mai thei. Tua pen lamdang taka tua tawh kisai-a a thupi mahmah khat tawh Pasian hong kimusak vatin, tua in nang hong deihsak kei pong mawk in ah, nakpi taka tua pen nang kilaptoh nadinga Topan zang thei. Maw, maipha, Pasian maipha i cih pen hotkhiatna khitah leitungah a kisam penpen ahih man. Bek loin Pasian nasemte kithawi nuamte zong, upa nasepna uh ah, numei makai, khangno makai, vak kawikawi thugen, Pasian phatna hihna uh ah a manpha penpen Pasian sathau nilhna hi in ah, tua sathau nilhna na tan theih nading un ah, pawlpi makaite sathau nilhna banah Pasian sathau nilhna na tan theih nading uh ah Pasian maipha kisam. Lasa tektek, thugen tektek pen anointing, a nel a cih uh khat om se hi ve, lamdang mahmah pen. Maw. A thupi lua gen hi lo napi in hong pau peuh le uh a vang khat om, hong sa peuh le uh a vang khat om ci om. Tua pen Pasian bekin hong pia thei e, mihing in hong pia thei lo. Kideihsak thu tawh mi khat lamto kei leng zong Pasian in na zang nuam kei leh a kammal in vang nei het lo, a lasak in vang nei het lo ci om thei. Mi pawlkhat in deih het lo gen siasia ta le zong tua nu tua pan langsa le thu hong gen leh i lung hong khoih ngaungau ci om thei leuleu e, lamdang mahmah. Tua ahih man Pasian maipha, favor cih pen nakpi takin manpha. Ahi zongin ah ei a phadiakin ah Protestant-te sung pan Jesu hang bek, hehpihna hang bekin Pasian in hotkhiatna hong piakte hi hang ci a umte sungah tua thuman i sihpih ngam ding, tua thuman i let manin ah tua bek en kha in ah a ban en kha lo zelin, hehpihna hanga hotkhiatna ngah khinte zong hehpihna hang mah in ah Pasian maipha ngah beh semsem thei i hih lam pen kitam gen lo kha zel e, ei sungah maw. A hotkhiatna tan bekah kikhawl zel kha in ah. A lam, tua pen i supna lianpi hi in ah. A taktakin ah pawlpi khata om tektek tun zong, ei pawlpi khat tektek, i nipi ni kikhop dan kibang tektek pen Pasian maipha ngah le ngah lo pen hong kilang kiaukiau ta ding ei ve. Bang hang hiam cih leh pawlpi khat tektek zong Pasian maipha ngah om a, a ngah lo om hi e, lamdang mahmah. Kihazat thei hi lo, hazat mana zong mi a kia ding hi lo. Pasian maipha piakte. A next slide a pai pak leng i remote pen a kikoihna kithei lo kha i man maw, a mu kha na om uh leh i kingen hang hi. Dan in hong hih ning in tua ciang mung hong khin lianlian lecin maw. En, Lai Siangtho mun pawlkhat simkhawm ni, i bulphuh dingin a maw. Sim ni. Tua bangin note thu ka zak uh hun a kipanin Pasian kiangah thu kong ngetsak uh a, kha thu tawh kisai pilna le theihtelna nei-in Pasian deihna na theihtheihna dingun ka hong ngetsak uh hi. Tua bang hileh Topa deihna bangin nungta-in amah a lungkimsak ding thute bek na sem tawntung ding uh a, na gamtatna uh a hoih bekbek hong hi-in Pasian thu na theihna uh hong khang semsem ding hi. Pianthak khit nunga zong Pasian lungkimsak tektek theih ei ve. Maw, hehpihna hang beka hotkhiatna ngah khit nunga zong Pasian lungkimsak beh tektek i hih man a maipha ngah beh tektek theih hi ei. A nuai-a pen sim lai leng, James in ah Jerusalem a Khristian biakinn masa penpen a pastor masa penpen pan hih bang a na gelh hi ve aw. Simkhawm ni, Lai Siangtho in, Pasian in a kihisakte nial a, a kiniamkhiatte a hehpih hi, a cih mah bangin Pasian hong hehpihna lianzaw hi. Pawlpi khat sung tektek ah zong a kihisakte Pasian hong nial dingin, a kiniamkhiatte pen a Mikang pau a sim leucin, shows favor to the humble, deihsak zaw hi, a deihsakna lak hi ci. Pasian in deihsak tuam nei maw, nei lo? Nei ei ve. Hotkhiatna tawh kisai-a Pasian deihsak tuam nei kei. Mi khempeuh in hotkhiatna ngah le deihsak. Ahi zongin ah hotkhiatna ngah khin tektek sungah zong a kiphasak le a kiniamkhiat kikalah Pasian maipha ngah behsem le a ngah lo om ding hi ve. Does God have favoritism concerning salvation? No. Hotkhiatna tawh kisai Pasian in deihsak tuam nei lo. Concerning blessings, yes. Thupha tawh kisai-ah deihsak tuam nei ei ve Pasian in. A kiniamkhiatte, thunuai lutte, favor, deihsakna, maipha ngahsak zaw hi ci mawk ei ve. Ei a koi-a i ut zaw a leh, Jerusalem pawlpi a kiphasak om, kiniamkhiat om, a kiniamkhiatte in Pasian maipha ngah zaw ding hi ci. Ei, no innkuan tek, nang mimal tek, koi zaw a i om tam maw? A kiphasak nam i hi hia? Khasia baih i cihte zong a taktak a kiphasak na na hi gige thei ei ve. Amah bangtan hiam a a kipimuh ding a kilamen pian a kipimuh loh ciang a khasia khong na na hi nuamin a kiphasak lua na na hi thei ei ve. Khat veivei khasiat baih zong. Kiniamkhiatte leuleu pen amah kiniamkhiat i ciang i khiat suk ding dan om nawn lo i ciang amah ding a bangmah na la khol lo. Hi leuleu. Hong kituan cil khin ahih ciang a, a cil beh ding dan om nawn lo ci zong om thei e, lamdang mahmah. Ok, Mung, Rodi, Pax. Nuam e. Simkhawm leuleu ni aw, i Lai Siangtho ah i bulphuh i lai phot ei. Sim ni. Tu-in sanggamte aw, Pasian deihna le amah lungkimna dingin bangci nuntak ding cih thu kote kiang panin na theihsa uh thute tawh kizui-in na nuntaksa uh ahih mah bangin a kicing zaw semsemin na nuntak dingun i Topa Jesu min tawh hong thum ing, ka hong hanthawn uh hi. Tua ahih manin hih lai inn ah ki-om ahi a, hua lai vantung inn ah a ki-om ahi zongin thudang khempeuh sangin Topa lungdamsak ding ngaihsutpi-in a kinei ahi hi. Korin nihna a lian 5 a neu 9. Sawltak Paul in ah vantung ka om zong, leitungah ka om zongin Pasian ka lungdamsak ding, Pasian hotkhiatna ngah khin tektek a lungdamsak le a lungdamsak lo om theih na na hi mawk ei ve. A nuai-ah sawltak Paul i nisim hun zat ding dan kei lungngaihna pong mawk a nuai-ah kong gelh a, zingsang a thawh ciang Topa kong bangci lung, tuni bangci kong lungdamsak dia tuni Topa ci-a thu ngen ding a um ka hi ve. A ihmut ding ciang Topa tuni kong lungdamsak hiam, kong lungdamsak loh nam leng maisak in ci-a thu ngen a ihmu ding a um ka hi ve ken sawltak Paul. Zingsang tho pet, Lord, how can I please you? Topa kong bangci lungdamsak dia tuni. A ihmut ding ciang kong lungdamsak hia Topa tuni, kong lungdamsak loh na om leh hong maisak ve maw. Tua danin i nisim zang leng manpha takin te maw te. I thawh phet a i goal, i ngim pen tuni Pasian bangci lungdamsak thei ding cih hi henla, i lup ding ciang ka lungdamsak hia tuni, ka cin loh nam leng maisak in cih pen nuntakna manpha takin te. Na kiang ua tek na len un la. Tuni Pasian i bangci lungdamsak dia na kici pak vawle. Thanks. Simkhawm lai ni hi a dang khat. Sim ni le, hih bang thu ka gen ciangin mite hong pahtak theihna dingin a zong tawh kibang na hong sa uh hiam? Mite pahtak ding a ut ka hi kei a, Pasian hong pahtak ding a hanciam ka hi hi. Mihingte hong pahtak theihna dingin a gamta hi zenzen leng Khrih nasem ka hi kei ding hi. Mi san theih dingin om buang ve vua, ci lecin sawltak Paul kiang tunga pa a lungdamsak sawm hi ngenah. Tua ka lungdamsak sawmna lampi ah hong sang zo lo teng sang zo lo a ci ei ve man. Mi pahtak dinga Pasian nasem ka hih leh Jesu Khrist nasem hi lo ding hing ci. BOM thak dingte, khangno makai thak dingte, nupi makai thak dingte, hih Lai Siangtho na nuntakpih un maw. Mi hong pahtak ciangtan bek a nong sep uh leh gim lo ding, bang hang hiam cih leh veilamte hong pahtak le taklamte pahtak hong kibang lo ding. No koi pen mai biak zaw ding ciang om ding ei ve. Tua sang tunga pa hong pahtak ding thupi zaw hi maw. Sawltak Paul gen tua hi ei. Gentehna dingin la bawk leng, Pa Siam lungdamsak sawmin buai ni lo leng, Pa Siam le Pa Muang a lungsim un a kibang kei leh Pa Muang na khasia ding. Pa Muang lungdamsak sawm leuleu leng Pa Siam tawh a ngaihsutna un a kibang kei, Pa Siam na khasia ding. Gimhuai lo ding e. Tua sang Topa ko kibangci makaih ding na kammal tawh hong hopih in ci leng, Pasian kiang pan ahih nak leh pai ding hi mai a, khasiate khasia phamawh lo. Maw. Ei mihing nasem hi lo, Pasian nasem i hih man. Sawltak Paul i gen tua hi ei maw. Thuciam Thak a kigelh masa penpen Galati hi ei. The first Christian Bible pen Galati hi na. Tua bang na kigelh gimgem ei ve. Johan a lian 8 a neu 29 Topa Jesu kammal simkhawm lai ni. Kei a hong sawlpa lungkimna bang bekin gamta tawntung ka hih manin amah in kei guak hong nusia loin hong ompih tawntung hi, a ci hi. Tua bangin Jesu in thu a gen ciangin mi tampi in amah a um hi. Jesu nangawnin a Pa Pasian in a sawlna bangin gamta ahih man ka Pa lungkim hi ci hi ve aw. Pasian pen lungkimsak tektek thei ei i nuntakna. Tua a gen nuam lua hi ngei aw. Na telkhial kei aw, hotkhiatna tawh kisai a bel ei sep thei om kei. Ahi zongin a maipha thupha ngah nading bel ei sep ding, ei a maipha i zon zawh tungah nakpi tak a kinga hi a ci nuam hi ve. Tua in na innkuan level uh hong sai dingin, min a phak zawh loh man a gensia ta om ding maw, na phak lohte gensia om ding maw cih zong tua in hong sai ding ahi ve. A mi gengen pualam ding maw, mi gen thupha ngahte a om ding. Tua in hong sai ding ahi aw. Nungsa uh hia tua pen? Thupha ngahte gensia pang ding maw nang, ahih kei leh thupha ngah lote gensia thupha ngah pen hi ding. Tua hi ziau tel ding a dang om lo. Utin ut kei leh ciang kigen ding ahi cianga. Zanitak kong kikhawm kha leucin khangnote Lai Siangtho pan zong i sese lo, ka deihsak teng, ka nuntak sunga ka sin teng ka phitsuk gawp hi ven. Nupi hang mah bang kei ka hi zantak. Thuak ding hi uh teh, deidanna thuak ding hi uh teh cih bang zong limtak a kigen ngekngek ko. Na nute uh khasum hizah, na pate uh khasum hizah, inn na neih zawh nading uh hizah, na hanciam kei uh le cih dong a zan i kigen hi ung maw. Text. Khat sim lai ni, simkhawm ni le. And Jesus grew in wisdom and stature and in favor with God and men. Jesu a pumpi le a pilna khanga amah gamtatna in Pasian le mite lungkimsak semsem hi. Topa Jesu Pasian kim lai mihing hong suak nangawn, mihing ahihna ah Pasian maipha ngahna khang ci zen hi ve aw. Topa Jesu nangawn a Pa Pasian maipha ngahna khan a kisap leh ei nakpi tak a kisam hi hang ci a gen nuam hi a ngei aw. Lai Siangtho hi ei tua pen. I Topa nangawn mite le Pasian maipha muhna khang ci zen hi ve aw. Pumpi le pilna khang maw. Kua teng 2026 ka thupha ngah kum uh, Pasian maipha ngah kum hi leh ut sing a cihna om ua leh. Khut nong lik pak uh dia. Thupha ngah lote bel na lik sese kei un, ngah nuam lote na lik sese kei un maw. Ok, lungdam ei. A lik khempeuh Topan na up, na zahzah un thupha hong pia hen. A lik lote a ding hi lo, i pah ziau ei. A likte ci ciang maw. Chaks. Pasian maipha ngah i cihte kuate? Late 23, en lo a gen pak ding, tua lam na en kei vo. Late 23, tang 6na. Hoihna le hehpihna in ka khan tawntungin hong zui taktak ding hi maw. Pelmawh ding hi cih tawh. Na hoihna le nong hehpihna, kei itna kipin ka khan tawntungin, den a nu le kong Lai Siangtho simna zong itna kip kammal kizang in ah, ka khan tawntungin a hong zuih ding teltakin ah ka thei ta a, a tawntungin na inn sungah ka om ding hi ci-in ah i Tedim Lai Siangtho thak pen ah hong kilet in ah. Hih lai-a a kammal pen na hoihna, na goodness, Pasian hoihna le chesed, mercy, a kei loving kindness, ciam pel lo a lungduai taka, ngak zo taka Pasian itna in ka khan tawntung vei le taka hong zui ding hi a ci hi. Pasian maipha ngah i cihte pen a phadiakin ah ei hih lai-a Khristian i hih mana bawlsiatna, persecution tuak lote lakah hong kilang mahmah ding pen maipha ngah le ngah lo pen na vei le na takah Pasian hoihna le Pasian itna kip, lungduai taka hong itna kip, loving kindness, chesed ci a Hebrew ten a gen pen, Mangten kammal khat a zong let thei lo. Itna lah hi, a lungduai lah hi, a lungduai itna. A lungduai lo itna om ei ve. I tate zong i it luat ciang phak tai suk thei ve maw. Sat suk thei. I muhdah man hi lo, i it man ei ve maw le. A hian nu le pate. Kei a nu bangin khatvei zut vokha in a it luai cianga a vuak khit ciang amah na kap. Ken zut vokha tuni ci-in amah na dah lua. A nun it luai ciang a vuak khak ta. Kei bel tua thumang lo vuak ding mah i ven cin. Vok kei leng nidang ciang gilo lo ding i ven cin. Loving kindness, it in lungduai taka it. I khelh khak ciang zong hong phong ding cihna hi. Hong sat pah vamvam lo ding. I lampialh khak ciang zong tuidam kiangah hong kha kik ding. Hong sat pah vanvan lo ding. Tua lungduai taka itna in a vei le a takah a zuih. A hoihna le lungduai taka itna in a vei a takah a zuih. A kimkot nuntakna a nei mi pen Pasian maipha ngah hi. Tua hi ei 2026 a kong deihsak. Tua nei zen leucin, na vei lamah Pasian hoihna in hong kem henla, na ziat lamah lungduai tak hong itna in hong kem le maw. A deihhuai dan no na deih uh hia tua? Thunget nadingin a hoih dan maw hih pen. Sani ni masa pen hehpihna tawh na vek un hong kikhawm unla, zan biakpiakna pen pawlpi bup thungetna nei ding hi hang ei, kum khat tawntung a ding. Pasian sap hun a zang ding. Tua ciang i thunget ciang hih khawng i thungetna hi leh, na hoihna le na itna kip in ah ko hong zuih kum hi ta hen, ci khawng thu ngen leng maw. Ka innkuan a zuih kum hi ta hen, ka tate min lo in ah tua a zuih kum hi ta hen, ci-in ah i ngiat ngiat leng Pasian in ah a maipha hong piak ding dan. A banah i paipak dia. Pasian maipha a deihsakna, a favor bangci ngah theih ding. Khatna, upna i neih kul, den a i Lai Siangtho simna. Ei Lai Siangtho ah kilet kei in ah, i zong in ah, Mikang pau na sim uh leh, upna lo tawh Pasian kilungkimsak thei lo hi a cih khit ciang, Noah in Pasian mitmuhna ah maipha ngah hi ci e. Bang hang hiam cih leh aman Pasian um hi ci ei ve, Hebrew lian 11na. A upna hangin Pasian mitmuhna ah Noah in maipha ngah hi. Maipha ngah innkuan mimal na ut uh leh Pasian na up ngeungau uh kisam hi ei. Ahi zongin ah na tel ding un ah Lai Siangtho upna kici pen Johan bang, Johan lungdamna thu bang na sim uh leh upna pen 98 vei na kigelh in ah, verb vive a kigelh, noun a kizang lo. Verb i cih ciang bang a leh, ngainu hong dawng pak in nang sangsia. What is a verb? Ha? Action maw. Verb i cih pen action ei ve. Action thei lo i om hia? Kua teng action hong lam ngei? Action i cih ciang a gamta ngei ve, a tang. A tang khat peuhpeuh pen verb. Johan in Pasian in leitung mite a it mahmah ahih manin a tapa tang khat neihsun hong pia hi. A um mi khempeuh tawntung nuntakna ngah ding ci. Tua um a zat pen verb ahi ve. A gamtang upna. A tu ziauzuau upna hi lo. Noah in ah Pasian aw za, tembaw bawl aw cih leh, aw le Pasian ci. A upna gamta ngei ve. Tua bang upna na nei uh leh Pasian maipha ngah ding hi uh ci 2026 ah. A tu ziauzuau upna hi lo maw. Um leling cih hi lo. Um ka hih man, Pasian in hih hong ci ahih man, ken zong tua ci ning cih pen. A ta hong pia ahih man um ning. A kam hong ciam ahih man sang ning, nuntakpih ning. Upna i cih pen Lai Siangtho ah verb hi. Noah in Pasian mitmuhna, favor in the eyes of the Lord, ci zen hi ve aw. Amau khangbup ah, tua lai-ah leitung mi nungta khempeuh lakah Noah bebekin Pasian maipha ngah hi zen hi. Gen kik ning, pawlpi sungah kideidan a om ding ut hi keng. Ahi zong i ut in, i ut kei zong, i lungtang puak le i upna tawh kituak a Pasian nong deidan ding ahi ve. Ken hong deidan ding a ci lo, Pasian in hong deidan ding ahi ve. Na lungtang puak uh le na upna uh tawh kituak a thupha ngah le ngah lo hong om ding na hi ve vaw. A koi zaw pen i hi tam? Khasiat theih zong hi lo. Thupha a piak theihna mah i om kei le khasiat theih zong hi lo. Mi vawh eng theih zong hi lo. Angin Lai Siangtho in Topan a maipha a ngahsak mi om a, a ngahsak loh mi om ci mawk ahi cia maw? Mihing kideidan gentak loh Pasian nangawn in deidan a nei ve. Zomi sungah kigen mengmeng lo pawlkhat hong phitkhia hi ngei. Pasian in deidan nei takpi hi ve. A kiphasak le kiniamkhiat zong deidan ahi ve, Pasian in a maipha ngah nadinga. A thu mang nuam le mang nuam lo zong deidan e. Upna lo tawh Pasian kilungkimsak thei lo. Topa nang na kammal bang hong pia ding, ken hong muang ding, a ci le a ci lo pen hong kideidan mahmah ding. Maw. A nihna i pai dia. Hih lai-ah Rom a lian 5 a neu 2na pen ei pau a pen sim masa ni. Amah hangin upna tawh tua i omna Pasian hehpihna sungah tung i hi a, Pasian tawh minthanna ngah khawm ding ci-in lamen i hih manin i lung a dam hi ci-in ah John Darby tua rapture theology i cih hong gelhkhia masa pen pa, 1920 kum in ah tua pa i Lai Siangtho lehna pen ah, a lehdan hoihsa ka hih ciang hong zang ning in ah. Rom a lian 5 a neu 2na pen Darby in a lehna, by whom Jesu a genna, we have also access by faith into his favor. Upna tawh Pasian maipha pen i va access, i va ngah thei hi ci ve. A maipha hih lai-ah bang om hi leh, a maipha ngah nading kongvang pen, a tawhtang pen upna hi a ci. Topa nang tung ka kingakna, Greek pau a pistis cih pen, faith upna kici pen kingakna hi in ah. Tua hangah Mizote la, a siam hi leng ka sak nop, nung lamah ka sin le patin puin ei mi lasak a sa, hong ci ei ciangah, ka tha nem kik sa ngam nawn lo. Amah mawhsak ni ei. TBC Zaithanpui a la, bang a le. Inn ngahna ci dan deuh khat maw. Ka sak ciang inn ngahna khong ci ka hih ciang ka zi nung taitai e. Inn ngah hi lo, inn ngak ci nak pau pia a man hia. Inn ngak hia bang a. Lo siam lo ka hi ve. Ai hang maw. Beisei tur reng om lo. Hei lei ah hian inn ngahna tlak om lo, beidonna mai Khrista lo chu aw ka tan a om si lo, amah chauh chu kan inn ngahna lungpui nge ci. Mihing tungah i kingak le khasiatna hi, i pil i siamna i kingak le khasiatna hi, Jesu lo leitung kingakna tak om lo cih langsa e. Hoih ka sak dan ngaingai kei ve. A music zong keming a bawl hi lai ciang a hoih lolel. A blues tak ang hi in ah. Khitui luang liang a ngai thei hi ngei ken tua la hoih sa lua. Finna le thiamna zong pawh inngahna tlak a ni lo maw. Pilna siamna i cihte zong kingakna tak hi kei. A zi pen Mizo gama kumpi nasem lianpi hi, amah zong palik bu hi, ahi zongin ah leitung mite tung kingak leng khasiatna vive hi, siate tung nung kingak uh le zong khasia ding na hi ve vo. Pasian ei ven a kingakna ding uh siate hi lo. Maw, tuucing takpi pen Jesu hi na. Ko pen Jesu nuai-a amah tanga a cing pong hi na. A cing takpi amah ei ve, amah tung ei ven a kingakna ding. Inngahna a cih pen upna i cih tua hi ei. Na kinga ngam uh hia, hong kamciam tungah? Tua a kinga ngamte, Pasian nang hih ci na hih man, na tangtungsak kei, nang a zuau Pasian hi ni teh, kei na kammal a kinga ci ngam leu ci a tangtun kei tak leh. Maw. Nang en bang hang ci ngam lo zel. Fox News a broadcaster khat, America te khat, Mount Athos kici, Thessalonica mual khat om ahi ve. Hi Eastern Orthodox Christian phungzite, Christian mongte i thungetna mun hi na. Tua lai-ah Father Paisios kici, Elder Paisios, Upa Paisios kici khat om in, a mual pen tembaw tawh, gunkuang tawh pai kul hi in, a mual a pai ding peuhpeuh aman a muh ma zong koi khua zin a bang mawhna bawl hiam cih thei khin. Tua pa pen news coverage dinga va pai in ah, biakpiakna a kineih lai-a mittawten khua mu, khelbaite dam, mimawh tampi in mawh maisakna ngah, Hindu siampite nangawn piangthak, nang vanglian, nang Pasian vanglian zaw i ci. Aman video a va cover ziahziah in, ahi hangah a biakinn sung lut ngam lo. Lut nuam mahmah, lut ngam lo, bang hang lut ngam lo cih leh, tua news cover dingah a paipih nu pen a zi hi lo in ah, a lawm ngaih hi in ah. Va lut le ung Jesu in hong lawng dingin ka gamtat ka khel kul ding ahih ciangah ut lo ci a lut ngam lo ei ve a biakinn sung. Pasian tung i kingak ngam lo. Kinga leng tua i nutsiat kul ding ahih ciang ciah i kingak ngam loh mana maipha i suplawh tamtak inteh. Tunin tua bang i nei kha tam aw? Favor, Pasian deihsakna pen upna tungtawn kingah hi. A nihna pai ni. A nihna pen thumanna hi. Thumang mi le mang lo mi Pasian in hong deidan ding ahi a. Hotkhiatna tawh kisai bel hong deidan kei inteh. Hotkhiatna tawh kisai a zong maw, a sang le sang lo bel hell le vantung hong deidan veve ding e. Ahi zongin a maipha ngah ding le ngah lo ding piangthak tektek pen a thumang le mang lo Pasian hong deidan ding hi ei. Hih lai-ah George W. Truett kici thugen siam mahmah pan, Pasian deihna i theih pen leitung a theihna teng khempeuh lak pan thupi pen hi. Ahi zongin tua Pasian deihna i theih sepkhiat ngamna pen leitungah lawhcin theihna lak pan lawhcinna lian pen hi ci zen hi ve aw. Ka theih, ka sepkhiat ngam pen lawhcin theihna teng lak pan lawhcinna thupi pen hi. Obedience, kuamah hong muh lohna zong citak taka thumanna. Citak taka thumanna. Lai Siangtho sung na sim uh ciang Elisha le tua bang a le a nasempa min mangngilh pak ing in ah. Sumna la simpa. Gehazi maw? Gehazi tangthu sim dih uh. A tawpna lamah Elisha in ah na lamdang tawpna lamah hih ding ciang Syria kumpi pang pai a. Gehazi in a zuau gamtat khit ciang, tua nupi nun thupha khempeuh kumpipa tung pan a sang a Gehazi om ei ve. Gehazi kiangah na lamdang sem thei ding kuamah cih leh Gehazi in Elisha ci in ah, ahi hang Elisha thupha ngah ding pen tua numei nun a tan laitak Gehazi om ei ve. Na citak kha maimai leng kei a ding hi a cih loh tak leh a ngah masak teng sang thupi zaw i ciang a. Min hong muh lohna zong maw, na citak na thumang photphot dih uh, Topa'n hong lamto pelmawh ding ei. Joseph ngaihsun dih uh. Kum 12 val 13 sinsen ahi ve. Kuamah phawk khak lohna ah thumang taka, citak taka. Joseph tangthu ka sim ciang lamdang ka sak penpen Lai Siangtho om nai lo. Ang na kawm kei ding hi cih om nai lo. Tua pen Mosi tung pan hong pai pan. Mosi piang nai lo. Kum 100 val lai ding. Ahi hang Potiphar zi in a va ze-et ciang a, bang hang ken ka Pasian mawhsan thei ding ka hi cih a koi teng pan a thei ahi tam, Lai Siangtho om nai lo pi. Na ngaihsun ngei uh hia? Lai Siangtho pen Mosi gelh masak pen hi a maw le? Joseph hun lai-ah Joseph le Mosi kua piang baih zaw? Joseph ahi ve maw? Joseph hun lai Lai Siangtho om nai lo ahi hang Potiphar zi, kumpi zi nak mel hoih ding dan. Joseph zong kum 17 gual khawng hi ding, hormones teng tawh a dim cice laitak ahi ve. A phei bek mu le zong a buaisiat theih ding laitak ahi ve, sisan hat ding ahi cianga. Tua pia tai mai. Thongkiat lo. Kum 13 behind the scene kuamah muh lo a cih tak ciang Pasian in zan khat thu a pheng kumpi a deng to ve. Aw, na cih tak sung sawt kha mah inteh, ahi hang thupha hong piak nop ciang mitphiat kal lo hong hi ding ei ve. Maw. Ahi hang themkhat khawng kizang paninah hong kiphawk loh ciang khasia nuam i hih leh bel thupha piak tak lo gei ding ei. Themkhat khawng hong kigensiat ciang tui suk pah nguau i hih leh dawkto ngam nawn lo, hong gen kha un. Tua dan nam i hih leh bel thupha piak tak lo hi ding ve. Mi hong muh ciang bek a citak i hi a, mi hong muh lohna citak lo i hih leh bel hong mu gige Pasian nung thei ahi cianga thupha piak tak hong sa lo ding e. Joseph tangthu khawng na sim kik dih uh. A manphat dan, i Topa Jesu tawh a tangthu zong kibat dan na kan kik le uh cin. Obedience, thumanna in Pasian maipha nakpi tak ngahsak dingin, den a i Lai Siangtho simna Noah zong a thumang ve maw le. Guah zu ngei nai lo maw le, leitung khang tangthu a tua lai-a. Hih diu, guah neu nono i cihte bek om pan hi a, vantunga ozone layer nam khat pen kikek nai lo cia, tui lompi zu ngei nai lo, mihing in za ngei nai lo guahpi zu. Pasian tuicin hong om ding hi a cih ciang mang ngam. Kum 100 val hi lai lo maw ngak. Ei mite lei nak hai bawl ding dan. Mi ze, ze lei tu bang hong. Nisa zong mu lo maw ci di ve. I nak hai bawl ding dan. A ta teng zong a zi zong thumang bilbil maw te. Na huhu e. Sep pipiu e. Guah hong pai petpet amau bek suakta. Pasian umin zui ngam thupha ngah pelmawh ding hi. Maipha ngah pelmawh ding hi. Pasian in amah zahtakte mangngilh ngei lo hi maw. A thumna le a point tawpna hi ta hi. Zawhna bel hi nai lo. Itna neite in maipha ngah ding hi. Lametna, upna teng khempeuh sang a thupi zaw bang ci le Lai Siangtho in? Itna. Kua tengin itna na nei uh a, hehpihna tawh khut nung lik pak uh dia. Itna nei kisa khempeuh. Ei, lungdam ei, lungdam ei. Check ni aw le, itna i nei hiam? Lai Siangtho in itna. A hangin en ei deihdan tekah itna pen khiat thei e maw. Hong kamsiam zaw deuh ten hong it, siam lo deuh ten hong it lo, hong nuihsan ten hong it, nuihsan lo ten hong it lo. Tua dan ahih leh subjective lua e, ei telsiam dan itna tek om e. Lai Siangtho in itna cih bang hiam? Sit phot ni in, itna nei lo i cihte zong itna nei na hi mai thei. Itna nei i cihte zong na nei het lo na hi mai thei. Ngiapi na hi mai thei. Sim ni le, itna neite a lungduai in migi hi. Kua tengin itna nei lai? Lungduai a migi ci itna neite. Nena a lik pawlkhat miging samel lo kai maw? Itna na nei uh hiam? A ban sim lai ni, itna neite in hazatna lungsim nei loin, hei, na khawl pak vo. Kua tengin hazatna nei lo? Itna i nei lai a guai. Mi themkhat Pasian in zang zaw deuh leh lungdampih tak hang ei cih sang sik a, ta zen mahmah. Kei theih teng a theih loh man uh a zang uh ei ve. A ban sim lai ni, zong kisa thei lo hi. A ban sim ni, itna neite a kilawm loin gamta lo, heh pakpak lo, mite mawhna ciamteh lo hi. Aw hoi. Kua tengin mawhna ciamteh? He? Maw. Na ngai ua, tua kong gen ding. Innkuan tamkham tektek maw. A tamkham khat in ah cimawh lua cia Pasian hong bel. Hi a tamkham ten Pasian bel nuam lo, tamkham suak maw. Pasian a bel pen Pasian hong zat ciang maw. Ahi lam ten maw. Ei zong amau mah bang hi hang a, bang hang amau tua ci se a le cih hong nei ding uh hi. Lamdang lopi no Pasian bel lo, amau bel hi ven ci di ziau e tuate. Hem kapkap kul lo khat veve a hihna bang a phek se, X-ray bang a i lah zel kul pawlkhat om e. Tua kei le tel thei lo e amau. A tel dih cin hem gengen a zong man ngiat lo oi cianga. Khat veve direct headshot kul maw. AWM tawh. Phek. Pachinko. Military base tower. Khangnote. Mite mawhna ciamteh lo. Kum thak lut ding hi ta hang ei. 2025 bang mawhna na bawl a, tua ama khempeuh. Hih bang 2020 ama khempeuh le. Hih khit nung khempeuh Pasian kiang maisakna na ngei le aman manghilh ci Lai Siangtho ah. Nitumna le nisuahna kigamlat mah bang i mawhna teng manghilh ci. Pasian manghilhte nang na ciamtehteh nawn kei o. Midang a zong ciamteh ken la, nang a zong ciamteh kei o. Sawltak Paul in nunglam a omte ka manghilh a, mailam ka en ka tai hi ci e. Ngaihsun diu, thu um masa penpen, pawlpi masa pen, Jerusalem pawlpi masa pente a dinga a den mahmah ei hong that Stephen, Pasian mizat penpen a deng lumpa, tua i pastor Sawltak Paul. Na ngaihsun ngei uh hia? Stephen a deng lumpa, ken amah khan ngam ning ei, kei tavuan hi a cipa. Kum 1 sung, kum 3 hi ei, sorry, Arabia Lai Siangtho sangkah a pai sung, kum 3 sunga pastor hong sem. I sanggampa Pasian mizat pang thahsakpa tua i pastor. A gen ngai ni ei, Peter in Sawltak Paul gente Pasian kammal ahih man na ngai un ci. Kei sawltakpi masa hing ci lo e. Kei a founder hing, a tua lulu hing ci lo e man. Kei a suangpi hong ci hi, Jesu in ci lo. Paul u gente Pasian kammal hi, na ngai un. Maw. I khangnote khat mi khat in hong thahsak henla, tua pang piangthak henla, pastor hong sem le kuateng na thugen ngai zo ding? Kuateng pawl tai ding? Sawltak Paul dinmun tua hi ve. Thu um masate lungsim a siang ding dan. Ei hong maisak, Jesu in amah maisak ci a lungdam lua zen uh ei ve. Mi mawhna a ciamteh, nang mawhna zong a ciamtehteh na hih leh thupha dal ahi ve tua in. Maipha dal ahi ve. Galte adingah a si Pasian maipha dal ahi ve tua in. Ok, hih bel laibu a ka simkhak zong hi lo, Lai Siangtho sung pana a Lai Siangtho mun om liana ka sim zong hi lo. Zan nitaka ka thusuak hi. Kimboih kiang ahi thei diam ci liang kai ve ka lup ding vua. Ka ngaihsut khiat tawm hi zan nitaka. Bang hanga Pasian in ah Jesu hong pian nading, David khanggui ding, Judah tel sese a leh, a upa pen hi lo, pi amah, a nau pen zong hi lo. Jacob ta teng lakah. Lai Siangtho siamte nakpi tak kinial ei ve hi pen. Bang hanga Judah khanggui sese, Messiah honpa hong pian nading kizang, a dang kizang lo. A upa pen pa kizang lo, a nau pen Benjamin a kizang lo. Bang hang Judah? Bang hang hi ding? Judah gina maw? Gina lopi maw le? A monu hia le luppi pen? Kihhuai e maw? Bang hang Jesu khanggui amah ngom sese dia? Mi khanggui a thei lua mi simmawh teng na ngai pak diu. Jesu khanggui, honpa khanggui na sim diu. Rahab kizuak nuam e. David zi ci lo ei ve. Uriah zi tawh a ta Solomon ci tektek e, Lai Siangtho gelhte zang khelkhel a. Bathsheba tawh a ta ci lel lo a, Matthew na sim kik diu om ei ve. Uriah zi tawh a ta ci tektek e. Mangngilh lo e vantung a pan. Ahi bang a ciamteh e. Bang hang a Judah tektek te lai dia Messiah hong pai nading khanggui ah. Kei upmawh thu gen ning aw. A man le Pasian kiang pan, a man kei le khamkhual zuau. Joseph a sanggamten, khangnote, sun mang na nei uh le maw, Pasian kiang dreams ngen un la maw, Pasian mang hong piak le maw, genkhia baih lo kei un aw. Joseph hihkhelh pen genkhia baih lo khai ve. Kua teng na sanggam uh a neu pen hong pai hen la, kei kha vei ciang kumpi ding no ka mai ang kun ding cih la lungdam ding kua teng. Aman pulak baih lo kha a sanggam tengin haza. Something are better left kept secret maw. Social media zong na khempeuh post ding hi kei e. No nupa kisiat khong, no lungkim lo, no social media na post post uh le min hong simmawh lel ding e. Pawlkhat in kahlim emoji hong pia dingin nang min hong veipih lua sa, na min ho, kisia zel ta uh ei, ci ding. Ngei bok ta uh ei, ci ding e. Pawlkhat pen lahkhiat loh zawk mai kisam ahi ve. Joseph tua kawhawm leikuak sungah khia ta uh. A pa kiang hong pai kik uh. A nu coat of many, a pa, a nu na bawlsak coat of many, a pa na bawlsak coat of many colors, puan gial tuamtuam nei pen si tawh nuh un hong pai kik uh. Dolly Parton la bang phawk liang hangin a coat of many colors my mama made for me pen maw. Tua hong tawi uh cianga Judah hong pau masa pen, pa aw, na tapa ganhingten ne hi, si hi. A pau masa pen e, a pa khem masa pen. Ahi hang Pasian tungah a um ngam, a thu mang ngam Joseph, Pasian a maipha ngahsak ahi cianga kumpi na nasem ta. Kanaan gam a kia lungtung Egypt ah hong pai uh. Tua mun ka sim ciang a video ah zong kaih ciang kap zen hi veng aw. Na en ngei uh hia? Na sanggam uh khat om lai ci e maw? Va la un ci. Kua le va lak uh? Benjamin, nautumpa hong pai. Hong pai ciang a video banga a upa kidik a nau a muh ciang kidik kawma mitteng nulkhia in a nau hong en, a nu kibatpih pen ahi cianga. Buhtang teng la unla, na taneu pen uh, nautum pen Benjamin nusia un ci maw le. Tua ciang kua hong pau a leh, Benjamin ka nutsiat uh sang kei hong la zaw inla, amah paisak in ka pa dah lua ding hi a ci kua? Judah. Kua tawh kisun na sa uh? Benjamin tanga ding ngam. Kua tawh kisun na sa uh? Ei tanga ding kua le? I Topa Jesu. Ken tua hanga Judah khanga i Topa hong pai a um kei ve. Nong sanpih zo tam thei keng. Judah maw, na kikhel ta hi ve aw. A pa zuau a khempa pen kisik khin ahi ciang kei hong la zaw mai in ci ta hi. Na kikhel ta. Amah kikhel ahih man a khanggui Pasian in thupha pia e maw. Na hun paisa thei keng, a yang na kikhel sin dih Pasian na khanggui thupha hong pia ding ahi. Na mawhna lui, na lungsim siat lui, na lungsim uih lui teng 2026 a tonpih nawn lo in maw. Lungsim uih ci mai ni, Mikangten toxic ci uh ahi cianga. Uih lei cihte maw, lungsim uih lei, uih lei. 2026 a tua khempeuh keng lut nawn lo in maw. Nusia zen leng maipha in hong na maituah ding ahi ve. Itna nei i cihten mite mawhna ciamteh lo hi. A ban sim lai ni. Thuman lote ah lungdam ngei lo uh a, thumante ah lungdam uh hi. Ei, en na khempeuh ah lungdamte itna neisa, itna neite thuman lo ah lungdam lo ci e. Hong khemkhem duaiduai lo a, na tua cih man a hi ci nai ve hong ci ngam pawlkhat zong hong it luai maw. Na hong it lo sa thei. Hong it luai zaw thei e. Thuman lo a lungdam lo ci ei cianga. Pastor John MacArthur kiangah transgender khat hong pai e. Na sermon transgender te nong genna pen itna pang kei a cih leh man, kong it man hell na tun ding ka deih loh man a ka gen hi ci giap lele. Maw. Itna thuman lo ah lungdam lo hi. Itna neite lungkia ci om ngei lo hi. Kua tengin itna nei lai? Ei mite pen maw, kiphatsak mahmah le lungkiat baih mahmah thuahte hi aw. Hi phangphang depin lungkia baih mahmah hi aw takpi a. Itna neite lungkia ci om ngei lo hi. A upna, a lametna, lungduai takin a ngaknate uh ah mawkna ci om ngei lo hi. Itna cih Lai Siangtho in a hilhcianna hi hi ei. Itna nei takpi hi tam? Korin 13 hi. Ei phuahtawm itnate hi loin, biblical love, Lai Siangtho in Pasian itna cih pen hi hi ve aw. Bangcin na ngaihsun uh? Itna i nei lai hia? Kisuan huai zezen mawte. Ei mi it zo kisa pian inla, Pasian in a itna cih i va sim cianga, hih pen bel zo, hih pen zo lo, pen maikum ciang, hih pen zan lama zo, tun zo lo kha kik ce. Van a pai ni maw? Ok, i zawhna hi ei tun. Thupha piak theih ding pianzia na nei hiam? Do you have the character? Guai, Pasian in thupha piak nop loh hong nei lo ei ve, hotkhiatna ngah mi i hih leh. Hong pia nuam hi, a hang piak theih mizia i nei tam? Zana khangnote kiang ka gen khat hong gen kik ning ei. Hih tawh zo ding hi hang. Hih pen ka nuntakpih paunak khat hi. Mary Engelbreit in a gen hi a, "If you pray for rain, be prepared to deal with some mud." Guah zuk ding thu na nget ngeingei leh buannawi a nawk dingin kimansa in om in ci. Khangnote na ngai kik aw, zantak hong kihel lo teng nupi papite zong leitung a om lai hi hang. Pasian in thupha hong piak ngeingei leh hong haza ding, hong gensia ding, hong langpang ding, om ding. Ngeina seh ding hi lel. Tua tawh khasiatsiat loh ding. Tua tawh khasia duam na hih leh Pasian thupha piaktak hong sa lo ding. Themkhat hong piak ciang zong a tukpih pah na hih leh a ban hong piak beh nawn lo ding. A character thupha piaktak pianzia nei lo na hih cianga, guah na kilamet leh buannawi a nawk ngam ding a na kilamet kul ei ve. Maw? Zanitak khangnote kiang ka gen. I pawlpi sungah khangno sungah hong lawhcing khat om hen o. A haza masa pen le a gensia masa pen a khangnopihte mah ahi kei, ahih leh lamdang sa kei ning a ci ka hi ve. Nupite, numeite hong lawhcing uh o, papite hong lawhcing uh o. Na kizuihpihpih pen mah midang kiang hong gensia masa pen ahih leh lamdang lo ei ve. Leitung ei ve. Leitung paizia hi tua, tua nawk ngam ding lungtang na neih kei Pasian in a thupha lianpi hong khusak ngam lo ding ei ve. Thupha hong zuk ciang a buan i nawt kul hi. Pawlpi khat hi hang, ki-it ding hi hang ei. A kigengen ding hi lo. I khelhna nangawn a kiliahkhuh dingte hi hang. Ahi zongin ah pawlkhat kidek zo lo a mi gen hamtang om ding na hi ve vaw. Tuhon lak a keel om hamtang ahih man. Honest tak a ka gen hi, lungsim siang tak ka gen hi. Khangno numei teng lak a kua mi gensiatna hat pen uh tam? A tua khat om tektek zel ei ve mun khempeuh ah. Numei teng lak ah, nupi teng lak ah le, papi teng lak ah le, a phun hat deuh, lungkim loh mah a hau deuh kua pen na om uh tam? Pawlpi khat a om tektek, a tua innkuan va hih sese a poi dan maw? A phunphun pen le a khasiasia innkuan pen va hih sese. Ahi hang a om ding hi, Topa Jesu in genkhol khin hi. A piang ding thu hi. Mi tuk nading mi hong om ding a, ahi zongin mi tukna ahi sesete si zaw mai le uh ci ve Jesu in. Ahi hang tukna hong pai ding hi ci e. Ni ut kei zong a om pelmawh ding hi, mihing kipawlna limlim ah. Ahi hang tua a nawk dingin lungtang na nei uh hia? A pua zo ding lungtang na nei uh hia? Na neih kei uh leh thupha piaktak hi lo ding na hi ve. Hong it pen ding a na lamet pente uh, na huai pen, na sak pente uh a khasia pen hong hi ding e. Ahi hang tuate tawh kisai lo, thupha hong pia in Topa, nangmah en in ka pai ding. Bangbang buannawi ka nawk kul zongin a guah nong piak nak leh nawk ning na cih leh Topa nong pia bek ding hi. A lamdang mahmah hi, ka nuntakna kamsang nih le thum tawh ka kinawk kha a. Ka pianthak cil samsau niapnuap lai pen vaite kamsang khat in khatvei ciang thugen ding hi teng ci, nuihsan gen takpi. Ka pianthak zawh kum khat khit ciang Doctor Neng Ngaih Lian, America doctorate zo, kei bel inn lam ngai ta ci-in amah hong ciah lilian, eka golpi lei in ah, inn hoihpi lam in, Lamka zanglo golpi lei, um vitvet lel in ah, huang sungah ngakul khawng bawl e mah om hi tiat kei. Pawlkhat na ciah nuam sim uh hia? Phone hong set kei, Bangalore om, amah Lamka om. Khual, na pianthak na za ung. Khatvei ciang ka pianthak zawh kimu kha nai lo ko. Pasian in zin kawikawi ding hong deih inteh, ka lungsim ah hong kilo lua. Guwahati a na tun nading hotel book khin, na passport appointment book khin, na vanleng sap ding zong pia khin ing, na zin in ci-in ah ka ticket teng, ka hotel reservation teng hong khak un, hong zinsak un ah passport amau hong na bawlsak. Kei sum pek khat zong si lo. Tua lai-a kei thugen kipan nai lo bek lo, tua khit kum 7 a thugen kipanpan ding. Ahi hang aman Pasian hong hopih hong ci khin. Ahi hang a bang gen hiam cih leh, Khual, gamdang na pai ciang, leitung koikoi na pai zong kihazatna om ahih lam mangngilh ngei kei in hong ci. America hi a, Australia hi a, Europe ahi zong kihazatna om den ding hi. Abel le Kain nangawn kihaza uh hi. Joseph nangawn a sanggamte kihaza. Ang Joseph in tua teng nawk zo in, gitlohna tawh thuk lo in ah bang ci a leh, bang a leh a kammal, Joseph kammal, no siat nadinga na gel uh Pasian in a hoih dingin a gel hi. Pasian maipha na ngah ciang maw, mi pawlkhat pen na kang, na sangkah sem theih nadinga na kah lei hong hi lel dingin, tua khit ciang nusia lel mai thei uh. Pawlkhat in hong langpang dingin, ahi zong Pasian in hiah na tuah ding a hoih lo pen hong deihsak loh man hi-in, amau langpan man a nang hih ci lam a pai dingin na thupha ngah nading hi veve ding. Maipha ngahte tua dan ahi ve. Joseph in maipha ngah ciang a sanggamte langbawlna pen kumpi a tunna, a sanggamte na zuak lo hi leh Egypt tung ngei lo ding, Pharaoh, Potiphar zi in zol kha ngei lo ding, zol kei leh thongkia lo ding, thongkia kei leh Pharaoh nasempa tawh kimu kha lo ding, nasempa tawh kimu kha kei leh kumpi kha ngei lo ding. A vek a hoih lo teng zong Pasian gel ahi ve. A thupha ngah theih nadinga tua hong simmawh pian, hong gen siasiate khawng zong mah, Pasian i kiphatsak loh nadinga Topa nang lo tawh i mah hi hong i cih nadinga hong piak ei. Tua ciang en Pasian buan i cianga i buanpan thupha hong pia veve ding. Tua hi kei leh i kiphatsak kha ding hi ve a. Kicing ta mawte. Khangnote, nupi papite, kong itte, pawlpite hehpihna tawh guah thupha na nget leh buan nawi nawk ding hi hang. A zong a nawk zo ding, a nawk zo ding character, lungsim pianzia nei dingin Topan thupha hong pia hen.